Ішкі қошқаның беші бір қазанға патмайды. Бешінің қанда ол әкіта. Ой-ой, күзенге ашыла қошқа күрдіп кетті ма? Ақ құрғын өріп қарапаққа әміз тішіне мілі ауа. Әмі қарла қапырарып құрыпты міш. Аба ғой, үйкіметтің құлын алдап әліп үшін топқа ері салының ке. Тұғыр. Келетке әмәдемнің жығылып тәғі мәйсі күл тақап, ай күлдіріңдір өргілі. Құл тап сүйізге әйлі, бізгінің пайсы қыранды әліне. Шу әмес ма, шу әмес ма. Ағынлі, ұндам деп кетмен ла. Кентіміз демкәрлік кәпіратық бұрыс, яқшы әмес ма. Оны қылымен деп кейгіні боламды. Саңылым болдым да. Әжеп оланың дұмбығын жеп кетті ма? Ай, қопа-қопа юқла, күземді ма? Юқыл дейсен қо. Қопа дейсен қо дақылтаң, елі бәк әйлі. Елі бәк әйлі ма? Ағызың қош түрді, бекілі. Бұдығым шай, бұдығым шай. Болды. Мәді, юқ кепті қылып ма, біз білі. Кеп қымызды. Сіздің анадығыңыз еніп ма? Қазам іш Шаптылының рәңгі, тәмі, сүпті де чатақ жоқ. Басыды келіш басақ олады. Көзі, еттің дұлғыз. Мақаран, бұрадар, біз мұны азырақ нантепі ейлі. 800 ең боз қандақ. Еттің дұлғызға болады, бұны сегілі. Қайыр болды. Бұл кооперативіміздің түнді соғысы болғалық үшін, мен бір қатым сізге ол қойай. Әмсі ашынақ келіш тоқ. Сіз қашан келесіз? Үш күн ішеді бар. Болады, болады. Андақ болса, мен үш күн кетсе Шаптылланы жығып, қачылап, сізге әкше тәй ақып қойай. Әміз ашынақ келіш тоқ. Мақыл, кәйгенді көршейлі. Қош әмізсе. Я Аллах. Әзеп кеш қалдың адамды әнсірдім. Мен тек хазір ағыл барай деп тұрғандым. Дадам анамды білен, хәмкарлық кооперативінің кепіліп отырып қалдым. Олан емдейді. Анамның қарышыда азырақ өзгіріш бопты мұй? Анам бүгінгі пағалиетіні аңлап, көңілсәл әмін тапқанда қып тұрды. Лекен Қасымжан, ені өзінің сөзіні қуаттыды. Осыны есіп кетті дейді. Қасым, кетмен чеп диханшылық қырыштың башқаны білмейді. Оңмы менің ішім қарыш шықып адады. Әркен жанчу? Тамығы не бұқылап қалды? Мен бір шығып қарап қай, ә? Мақыл. Рахмет, рахмет. Тамығың аздап кетіп бар жұмады да, жық жек, ә? Да гүз, гүз дәсіп мағалайсы. Қырыды оқ бұла. Гүз, гүз дәсіп мағандыған вақыла кәммес кетті. Ой жан, дадын емдейді қалла. Сіл елім өздерінің таңдүштірі қарғанды қылы тетік жұма. Рахмет. Мән ғо, сенің бірақ әттім ағырып қалды емдеп, доқтырғанның ішкінің алдығы беріп баққынаңын ұқымайма, дада. Бұш сіләнің жүрегінің немедіген тоқ. Дада, бұй азырық баллыға ғо, парнекті өскен тәрхәм әктекілі шындағы аз дейіне. Сәл қаттырақ шамал шықса, ұшып кетемі кетеп әнсіреймі мен. Дада, ана, мен Балам, мия келіп, нашты қылып еліп менің. Акам, бұрмыш іштап шоған тек шыны қылып әтмесен болмайды мен, менің ебірей. Маң. Нашты қылмай, маңғының, құтаз әптешмедей, балам. Ез базыр дейем әді дәнді. Ишін қалдырыраш осы маңа. Мақым. Кәйсер жавқы, пұл, сені бұл жүгі әті өтіпті дә? Ака, әмкарлық кооператады бұр бұл өтшіне маң қарашық тұлса. Мен өктіпірақ болмысам, акам қанда қылыды. Маңды мәмсе. Мақым қолам, құдайы қамамет. Қасымжан. Ақаңның үштеріне әйплау әмі. Мен әмі кепіні аңлыдым. Нәқ мейданғы мұлпадым. Өкімет ұланы қолла өтіпті. Еқінда яна бір нәші үз мүйен пұл әлқіп бәймек шіке. Әвал мұшында тұлса, біздің тосқылық қылыдыған немі yолымыз ба? Ақаң бір еріні білмесе, бұ үшіні қыламды. Башқыламы, Бұ үшқа шүнш көп мәбләқ салам тәйбі.
Akam yen taşlı etkili 10 yıldın açtıydı da. Dihkan digen yerden ayrılsa tüküşüdü. Bana ben bir ömür yerge bağlanıp ötken adem. Bizim zamanımızda bunda şarait yoktu. Yerge bağlanmay turmuş ötküzgünü bulmaydı. Akam yerge tayınıp la bay boğunu bulmaydı kallakını bilip Suudi gülükmadı. Ben bu beşimden ötkeşke makedep kuş oldum. Dihkan diyen yerdi kökleydi odada. Yeterim kan dihkanımı dihkan digili bulam da. Manime yeterim kan uyulup kalmadım kan. Hocam Kasımcan. Silema itizle öğünün arlığı katırıp canının iştirdiğin bir haber jügerleri bilen hazır hem mi hakkını kalsı içilip gitti. Pul tapsam daydı bunda. Oh! Kutun! Sen tuyuksuzlu akıllı kop gitipsin ha? Vah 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 vah. Sana bak kentteki bir neç ayarlarını yığıp etsem. Bostan, dehkalla, ayarlık, hemkarlık, kooperatif edip birini kıramsın ya. Hoş, neydi kapılını kıpşırdıkın ha? Ana ben çaylıkla çıkayım. Bolduk la Kasımcan balam. İli çak çaktın, çak çak çıkmışsın. Çiğin iş buldun mu bana? He, iş buldum. He, kopa, emsi işin kıma. He, dağık bir adı da. Amin. Allah'a ekber. Allah'a ekber. Ben mağdım hemse. Ha, tüley dedim ha? Az kaldı. Sel tezirak bulun la. Bulun meldikilerimi Nurgun şaplılarını çıkıp koyuptu. Onu mu keçkice yeşikleri kaçlap olmuşsak bombaydı. Ne yapalım? Ondan başka mavi çıkıp olan şaplılarını meyak dövülep koymay. Bakın aldıdaki işkiye çıkarsın. Cuma? Ne yapalım? Vay! Vay, aka! Ben hazır çaruculuk idaresine çıktım. Ula bazı resmiyetlerin sel çalıvıp kaptı o deydu. Yezilik hükümet, hemkarlık kooperatifi karta bir parça tunuşturuş heti çıkırıp yeriş gerekke. Ne mi? Oy hemiz toluk boğan tuğa. Yani kanda ispat lazım ki? Hemkarlık kooperatifinin terkibideki çarumal bakımcılık kesbini yukarı bir Türk yolluğa emez mi? Ha. Şuna. Kotan kuruluşa gidiyorduğun yerden meblağını çaruculuk idaresini belirtken. Ha. Bunun için yezilik hükümet çok kum çaruculuk idaresine bir parça ispat heti çıkırıp yerişi. Hem çok kum yüzbaşı kol koygan buluş gerek. He, aka. Bizden neçe vaktin beri çapkalarımızdan hemisi hemkarlık kooperatifini kuruşku dair resmiyetlerini bir giriş baktı mesma. Tür meblağını her kay sahalardan ayrım ayrım bir dağın gepke. Hem de bildim. Hey, ufkam. Muşu ahırı içi okumağandan dediğini kademdi bir tatu atı mende. Senin Ali Mektep pütürüp kekinden bek yakışı oldu ufkam. Resmiyet üçün bir katım bardağı yerge 10 katım çapkan. Aka, şaptılığını kaçlı yıkıp oldu? Tört yerdeki şaptılığını koşkan daha azı 400 yeşik barıdı. Bulun meldikine teke yeşiklerge kaçılı mı dok? Onu koşsak 500 yeşiktin aşağı mı ki? Papa kıp ketkinde, kudu bu yonu muşluğunu yasap pek edek. Bada bakmam sana, adaş. Kapınman la Bekrakho, bu ben. Oy, kıyımca mısın la? Tas kaptım ömes bana, ağzımını set buzup pıldır etkine. He, bu beşinin zangılta yap, menom kit ustağa. Şu, öde otansam bu bek zihir kıp kettim den la. Bunda o bir ayınlıp girey deyip aldım muşan kop kapken kitap atımı. Bir ay bir iş çıkıp kalsa kılayım o ya deyip. Haa. 4-5 yerdeki bağda Nurgun adam şaptılı uzatıdı. He. İşlemsle 150 koy birey. 150 koy? Ha? Muş ay muş küllü de lagmenne 15 koy gülü yap. 150 koyga işlediğe adam bağımı ki. Ha? Avlanın oğlu minisi serik su yığılıp kaptı serik su. Ya. Manda git ne? Mankı manla. Bina beşi mağrıydı mı da git ne olsa. Kızlık yap kızılcım abi Bekir Akla. Şaptıl üzüş ters gelse, emise keçidi şaptıl karap biremsle yüz koy birey. Pulu tapkan sır bekka koşup git barısla. Hı? Mağın belgenin kaz pulu onu
müştaklıp tırıldır olay da ötüsle. Bopta, öydesem mi ya da dikenme. Baka verip uçlayıp olmasa. Bekra Khan, uyak verip uçlamayızla. An net yüz iş şaptılı karaydıgan gel. Eğer onu uğrayıp geçse tüleydıgan gel. Vay vay, Khayma Khan. Müş cahanda müş tötkürlük şapak şaltak mı uğurlaydıgan edem bağımıda. Hatırcam bulan lan. Nerede bu bak? Çıkalım aşağıda. Bu halde ben üstüne başlayıp parayı. Evet, makul, makul. Ne mi? Siz çakçaklı vatamsız ya. Bakıran, bu 480 ilişki çaptılığını yıkayıp, ben sizi saklayıp atkalı 3 gün buldu. Hem de bunçular çaptıldı, ben kanda bir taraf kılım he. Kapılınmaz Beyimcan. Çerden dokunmasam adam katlaş ve akarsın bu şuraya yıkır, yarınlık da. Bugün geçtim, namusam katliyip olmayacak. Rencime, ben mi olsam bazısız kaldım. Başka hırıydan kuşbakan bozsunuz. Vay, ben emdi oğanda nereden hırıydan tapayım he? İş gün geçe şaptılar sesiydi o. Bu ziyanı kim tüleydi o? Siz bana bu şaptıların ürümcü yötkeyime de verdi bekendiniz o. Rastlığında keçirem. Benim amanım yok. Koş. Vay, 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 vay. Benco. Ece bir kapıp gittin la. Neymiş oldu ha? Kayınço. Kayınbayvetçi. Bu şaptılını basıdığın elgin maşini kaçan kilavı okuydu ha? Ya Allah Bekir Akhan. Birden beşimle ağırtmayı durun la. Vay. Kayserçan. Sen ne defkan? Çatak çıktı. Derhal beni kışımı kire. Neymiş bu dakika? Ma şaptılını setip aldığın herida yeni mal de. Bunca çık şaptılını hem de kandan bir taraf kılımız dikine. Kemmeyi diken. Ha, tiz bol. Koyma koy. Bırak oğlum. Maşini izlip gitmesin yine. O şaptıl aldıgan nelikki. Soğudigen kemmeydiğen burda. Bu iki gün tuz bu şaptıl hem de. Sesip gidelim o hem de. Bekir Akhan. Isı bu ışıkı tolu başka durmay. Uyanlı gibi tamığını yap gireyim lan. Şunu aklayayım ya. Ha, tez bırak kire asılcım ha. Şaptıldın bir öyle elmasan bulamaz rak. Vay elinle ana içki bile turdu. Valla. Amma iyi oldu. Yani bir içki kim tutsa bulmuş o. Taz iyi gidek kuldu akçam. Hop oldu. Alçan şımankanı tuye. Kemşat rak. Kapratı kuvanı tuye. Konka bak. Ben dedim ki 4 günde lan mollak atıdı o deyip. Şaptıl aldı adam kâgın ınımayın. Hesap yakışı çıkıptı. Hem de yani 2 gündeyken bu şaptılların 3 kişi de kalan ki. Çatak koptu. Dada. Akanın ışırdın çatak çıkıptı. Nindeydi kan sen, neymiş boptu? Ulan, edemini ezretmeye çakırak bizim digine. Ay şaptılın ammak çoğa herida yeni boptu. Kendi akan aşında dedim ha. Ya Bekir Akın'dan anladım. O hazır akanın yeni dikem de. Kıymakamın hazır şaptılın yanında yığılırdı kop kayıp kaldı dedi. Estağfurullah. Ma gelişmesin ne? Şaptıl digen ne? Burun yöntgümse ses bitti de. Akan telefonu ya. Ben ne mi diyeyim dada, ha? Akam ezip gitti, sen hiç kasını benim gibi anlamadın lan. Bana oldu mu? Evet, ha? Ziyan, kırp kızar ziyan bana hazır. Ağzını işitme yine amdak. Uncularını bak gitmez. He, tutayım bana. Hey, kayımcan mı? Ne mi iş oldu bana? Yeah.
Leyla. Boğuluk eş bop bop da. Nın kısak mı onu kemmeydi? Kıyımdan kapılırsak tekim bulmaydı. Ben şaptın ilişkisi de başlığa karşı doğantım. Likin kıyım unumayı turu aldı. Emdilikli nim oldu? Tövbe 500 ilişki şaptında kanda bir taraf kılamaz. Hey ağınla, karanla. Bu Şaptulla iki gündülü sisiydi. Sisiydi. Ziyanlı çimtöleydi. Baştaki gep boyunca hemkarlık kapıratıpka pay koştu. Baş kışka arlaşmayım ben. Yıl ahırda paydın arif esan buludu de. Hazır mı o gepim şu? Nasrakhon. Biz bu şurada. Kıymakhon. Hemi pul çıkım kılgandıken muş kıymakhon. İyi. Yok. Bolde beşiğine katılma arkadaş. Bunun bir amalını kılamız. Oy. Ha, Kaysarcan. Gep kıla. Nima? Şehirdeki meyve pişiklap işleş zavutu bile alakalaştı mı? Ha. Ula hemen seti aldıran buldum ha. Makul makul. Ben hazır derhal maşını kuşayayım size. Makul koş. Sen Kaysarcan ne mi deydi o? Kaysarcan şehirdeki meyve pişiklap işleş zavutu bile torda alakalışıp da. Ula Şaptullah'ın hemen seti alımız yaptı. Mene. Hanım olsa. Acep yakışı oldu ya adaş. Kan kılıkın kuşu. Kuşunu bügen. Bunun bir kulak. Çıkar etmeydi kan kılıksam. Akılsız. Doktor Tosin ha? Ne miş kılatsa? Ne miş kılattım? Mavi akılsız dayıyoruz. Mavi danne kündü bizden oyludu yap. Birden ağaçımızın beka, birden mağaçımızın samanlığa tıkım tıkıp uyardı da. Danne bizden oyludu yegendikken elbette bizden tıkıp uyuruş gerekten tıkım ne? Bugün bağı bu akılsızın o kılmış için rasa bir cazalıp tokuldu etmesem hesap etmez. Ha gip la, bunun da iki yanı danne beye deyip. Ah hoşumuzdan çıkıp yandı tıkım tıkam sen yakında kılsa. Gip la. Bugün seni bir gün eski koyulmuşsam mı şeye gel? Kadar kızı iken ben bir kürep bakarsam ben. Değil, beşin... Suyu mu pokuyaydı kan? Senin kara bunun ki. Yani tuhumda neye tuhulsa? Oh! Bana, bana, bana! Esselamu aleyküm be kaka. Aleyküm esselam. Hana aval. Hanım, kim kapla? Semetçe iş günü az mektepki baran mağandı. Şu an ensirap neymiş oğandı da bekleyeceğim. Semetcan ağırıp kaldı. Kaysla. Keçi çık kızıtıp, öğüklüp, yondurup, yüğütlüp. Aşında aşına bak gitti. Şunun lan. Bugün mektep baran mağandı. Şunda ama. He. Bir çağırıp olam. Emsimen kırıp görüp çıkayım ha. Oy. Semetcan yok. Semetcan'ın doktorhanlığa gitken de anısı. Kaysı doktorhanlığa gitken de ben şu doktorhanlığa lan baray. Ya ya. Bazıla tapanmaylak can. Opsiyonu bir jirak bir de şehadi bir doktorhanlığa. Apırma deyip eketken bek jirak. Dada alıp biteyim ha. Oy. Oy Semetcan.
Bakken sen go, bir optan tırsay bu mısın? Ökürsün, ökürsün, ökürsün. O sen ne çöpü lan? Kaçan geldi al doktorkandan. O bir demlik yapıyorsun, hazır doktorkandık etki yapıyorsun. Apan kana, doktordun doğrusu paydık da, şunu da aldık da hazır. Bir optan tırdın mı mısın? Karız hanım, bu küçük kaldı gen bak o. Bir demli bir kıl, bir demli bir kıl, özgürüp durdurken. Abi hadi nağırdı, bir dem sakayım hapta. Tamam, tamam, kese kese ben kese. Ah dayım, tamam. O hele sakayım kaptı bu. Bekraka, Semetçe ilgiri okuştu pek yakıştı. Beşincilik çıkandan kim lan beş çekinip getti dersin. Onun üstü mektepki mi pat pat bağımaydıgan bulup kaldı. Onu bugün mi sapsak durup mektepki bağımaptı. Sılbalına dadısı durup eydekçilik kılıçtı yok. Bundan yalgan gep kalıp toz kulluk kısır bulmaydı. Hanem, o kışta hem de toz mu dok? Şu öydüğünde ya onda ya bunda işte bulup kaldıken. Onun üstü bir dem ben, bir dem anlısı muştak bir ağır kaldıken mez. Şundan kılı şu bazı günlerde işte paranmay kaldıken hanem. Öyde işleyen tügümeydi o. Şimdi bağına kalıp balını okusuz koysak, balı çoğu oğanda nadan bop kaldı o. Akkarın fark etmeyden bop kaldı. Bunda kılıçya mecburi mağarıp kanunluğum kılap. Eğitim başlayıp balı mektepki basın, bunun için dersi katlaşmayla aş bulmasın. Evet de. Evet de hanım, evet de. Mehmetcan. Evet, mektepki bağım balam. Dersten kağıgan, mezmalının emmisini ben sana şıkanlığa girip ayrım tolukla bireyim. Yaxşı oxsan çoğun boğanda faydasını görürsən. Bulam da. Aqıl xanım. Şuna bolsun əmsinin mağay. Xanım, otam abla. Boş mən mağay. Otaz ulusam işte. Boş. Bir de otaz ulusam. Mağamla. Maqıl. Maqıl, maqıl. Mən uzatıp koyayım, mən uzatıp koyayım. Bolda kapkasa. Mən uzatıp koyayım, uzatıp koyayım. Boş xanım. Boş bulam. Tükü başının tıkı. Onda olası, bunda olası. Çoğun olsan, onda akarını pekisi deyip gitkinle. Balam çoğun olsa oldu bir şey kadir kılıp uğurlaştırıp koyduğun tek. Neçkin o yağız mektep var etsem, onmaysa öyüşler yardımlaştı. Müştak bol teş o. Kanda olup da, kanda olup da. Müştak olup da. Deyip gitkinle sakal takını. Otur he. Senin oğlan o, savadan çıktı. Hedin okuyalaysa. Bir gün özgücü sanıyalaysa. Ha, bulduk o. Bu mektep mi? Balım çoğunla bir canlı ezik atamdı gitsin. Oh de! Egen. Pah paydası yok. Oh şimdi. Evet de mektep vermen cümle da. E bu da. Hazırca verip de. Kim verir mi diye şeyle. Kene çılgan zaman ekle küre bakay. Balam, müjde açılamsa zaman ne? Müjde açılamsa kara açam mı ne? Müjde koy kanda yiye da, müjde koy kanda yiye da. He? Müjde mektep beriye ve sen vago bana müjde. Saman çılaşını uçmaydı kapıp gitse. Tutun mu? Müjde mektep vago ben. Bir top saranlı yıkılığa yemekin değil mi? E ne mi kıldı keç yok? Kitap okuşunu ügütüp. Manda canlı ezik atılgan saman çılaşını, ele bitişini, ma, manda bir elik arunun çakını yemleşini, galulap getken bıçak manda, manda çaklaşını ügütmem de demez, canlı ezik atılgan işini kımmam da demez. Kül otam sen, mintek mazaklı otam sen, bu açıkını çık etmeyelim bak öyle. O zaman da kayıt çılap gülüyor bana, işte gülüyor. Tahu? Oi. Ma oturup esnen. Akıllı bizde bakar. Dur dur dur. Alam mı? Ya. Tahu tahu. Hoş. Silik deydiğin bir gibi bat. Oi, Pekrakhan, ne mi gibi tuva? Balam ne? Mektepten ay hanımza, salcıdak çaplı şöyle balık fakat bu yapmayın. Muş işte, kan dağıysan bula da beşim katlı kedi oda denlem benim. Petrakhan, açıraylı hanımsızlık çaplı şakan bolsa, o mutlaka yaptı. Bakın Allah,
а ханым силиге салжидек чабдышбаган болса, асылым баго, а елимдек емиш болмам силе, а? Курук кепни кылды экен силе. Маңы чабдышып алды деме, балыгы чабдышып алып барды балыга. А бу курук кепни кылмай, ба кандай кылмыз бу түзүгрөт бит. Гол көз өтмөм силе дейме. Эгиз жого деп кыйган менен кулагыңды итиш кемейди жума бекрахот. Бекрала, бекрала. Demem sile, haa. Çın turup la. Aşta kıysak bulama. Bombay, tazı bunu da. Aşta bir kıpkay mı ya? Haa. Haa? O balı sınav tuğsa. O ne? Haa. Az akmaz mı kem müşke? Asla. Akamı akmaz mı olsa hiç bitmeydi. Al öyle medikadaki bir kıpkak ala. Çukum akın değme. Haa. Balı minun tuğsa? Haa. O şahsi balı tuğsa o. Şunda akılay bulmuş. Balana kutu tıkan mı, hanım tıkan mı? Kutu? He? Kutu bile bile veren la. Tazak kutu. Hazır ben bari acım arkadaş. Tüz vakti dili. Vakti dili işte yapmayı boş. He, ala balam ala. Çay içe, çay içe. Ala balam, nimde uttursa. He, yemen bak. Ala balam. Ma meğer gelke. Kayser kanını bilse o. Жигирми жилдек укуп кенетке кадрым булам. Ахыры аксын яны көрөп, коюу кудулар. А канча уксаң, ашынчылык адам буласы. Шуңаго мен синин гемиңни яп. Муш оглум балдырак бир пул тепип жен вактын деп мектептин бир токтолай да атмын. А азыр домсу потлаңмай кыткының менен вакыт келгенде дада меже бир яхшы деп менден кошуп бит билем. Шуң баба сен тулу мектепте окуйма, окуйм деген кепни буның лекин демигинчи ма билем. Эжеп ачамнын азыргыч окуттуңлугамса менин окугум ба? Балам, ачаң деген кыз бала. Би яхшыраак окуп бир ишке илинишип калса, эртөгүн өзүнүн күнүн яхшыраак алам деп окутуп атабыз. Эй, шу. Бир соң окуган экен болду. Мен баго, муш анаңдын кепи кирип, ачаңды окутуп калганымга шунча пушайман кылдым. Э? А мектептен ятыкты ятымы деп, эптит бир кытым келген үйгө. Я би бишмо чен деп, ана деди маны хежлаңды демеген. Бучакка тойну кып койган болсак, не өркүрдү кабак болду. Силер тулу кеп кылмайма чайны. Мен муну чоң болуп жок пул таптым ба, лекин шу жакшы үйгөнсө менден пул тапам, э? Пул тапам. Эй, укуганга пул табылган иш болсо, эй, маалымлы бай улап тыкылып кесип улатты. Ишенмейм мен унда кепке. Тогда эм сенин гипон алып окумсам ба, укумай. Эмнеси эмес кылма? Ээ, мана. Менин уулум да кеп кылды мана. Немиш кылдыганын багы? Мен эт эт дегенде деп бирме, ха, балам. Кускун тойду ма, чай ич болдуң ма? Кубук ба. Sen bağı hazır samanını çılap, a koyuğu hele bitip etkin ha? O be işte kula. Yüz çıl sonmam da kan da o. İşin kula ver sen. A üstten küçük kitap etken giden. Küçük etken bile su üzerleydi o. Bana bala. Ne varımız da da? Bağan depre he bala. Akşam ötügen depre deysen, bağın depre deysen koy. Balam, küçük valdigen çoğun ademden ağzına gerişilmaydıgan. Bana, bana, bana digen ki bana. Razia. Сөмөтчанын эмиш мектепкемигин үйүткөндөн сурап бактым. Аа, үйүткөндөн сурап бактым. Агырып калып шаай дәвалаткым ичип кетипти. Сөмөтчан үйдө рас жок экен. Мен жок язы мәлим учуктан мына. Агып кызым ойнаң ярам алса. Ассаламу алейкум. Экрахымка, кандай абалдыра? Ва алейкум ассалам. Obdan tutdunuz mu kan? Xudo şükür. Ha, onsam Səmədcanın bir mücaz yoxdur da. Qındaraq əvvəla. Şu
şu azırak mücazi okup kaldı karan. Akşamları kızıtı baş yandırıp, şunla ay şehri gibi doktorkan kapağın tuak, yatak kaldı karan. Akkan kesildim de, bakkan kesildim de, şunla aşağıda davalatı da. Kudayım şifalık bir ha. Diktim Uzbekullah. Kaç doktorkan yetu atı da biz bir yokla parayla değişke ha? Vay, vay şu, çoğun bir doktorkan eken karan. Mehmet Azıfkan mıydım? Elki hatta hensucu olan diken ben okuyamaydı kem karan. Bazda üzerimi tapanmayım ben. Boldu rahmet tüken basanla pekat tapanmayız. Bek şirak yedi bu tapanmayız da. O malanla bunda avrup yazsa bir sılı bir yerde jüriyle etken helçi kaçamdım ay mehaldi köyde. O kanda gip oldun da ha? Ha? Rast. Şu. Abi elki helçi kaçamızdan sınırlısıyla mı da almışım. Birisimiz demasak, birisimiz mandak aratımız. Ha şu, haberiniz var. Ma öyünü yalnız taşkap koysak bulmayı demez mi? Şunda, şu, açta aratımız şu. Ben bağıştırayım, baka o kanda öyülük mi de biraz da açma öyge. Baka, baka. Baka, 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 baka. Tav, Hudayi, tav. Bu şahitlerin... Nemi karım adı değmenle hakman çıkıyor. Balan kını, balan kını de sorar iken kutu bir sakçıdık ervayımını ütüp. Vay hem de kulum hoşunu oğandı iken bir köngül bölüp sorgandı. Şunu oğum şunç ulan haplak gidemiz lan. Sen onda digine ulan. Ma birisi puk gidip bizim kası. Beşimiz pişt yakıp pişt. Şunu sen mi var o? Ma kulum hoşunu sorap kası var o. Balımızda biraz kişil davalındı kalkışaydı o. Dip cevap birazcık ha. Tılanın çayına kik içilip otamaydı. Oy makul dedim ko. Etti kendi kes kişi de. Biremsin şahat tuttuk bizi gepne. Ya Allah. Yani kim dem dedi. İşkin çekip ben de. İç bir kal çık bir kal kene. Kuba sen bir çık açayım mı? Ben ben. Oy bu Kuba. Ben içi besle alayım burada. Allah ya Allah. Ben açayım. Ben açayım. Şşş. Kilisli kilisli. Aleyküm esselam. Obdan turuşlu. Ben kilis kilisli. E köpü kilini köpü ge. Kesle kesle. Türpü geç kesle. Heee. Gene gene otursun. Amin. Rahmet ki ya. Biz Semetcan'ı ağırıp kaptı deyip yoklap kırışımız. Rahmet, rahmet. Bir avar olup size kireyim emeği. Onlar olamdığın Semetcan balımızını şehir davaltı edip deyip anladık. Hem biz mezlum hak, öğüdüm beş tıkıl çıkanmaydı genmez. Abdi olsun, kırıklam gibi kaldık. Rahmet, rahmet. Balık neyin boğandı da? Doktorla akkan kesle deyip çıkardı. Aş mı yemey, su içmeydi o. Asma kubule yatıdı. Biraz kişiyle yedip gidip ha okşaydı. Biz de ağzını koklup değil mi? Sevgi İsra, şu, mektepte bir odan okumadan balıydı ama. Destek kendimle şu, o kaldı. Hey, dostkan sen bakma mağlığa. Ha? Bu beş bir teke. Mağlığa cep mağlığa. Mağlığa cep. Oy, oturasın bir çayım, çayım diyorsan. Aşk da yerine kalan. Şu, şu, şu. Aşk birden de pişir, birden de. Birden de pişir. Tak, burla bir sert oldu ya bu. Kurup lan. Kurup bir çikendi. Oh, Huda. Uy. Oldu mu? Tazı buldu.
Kavlaştırdım ben. Bulduk aşkı bu mu? Yey. Malek. İçtikler ekirik lan. Yani bir... Olay bu da karma yani şükür. Yani birisi çıkıp kalmışsın. Kalk git içtik ekirik. Tamam. He. Evet. Karap bakayım. Qəssəbə. Ayını görsək olar. Salam qardaş ola. Hə, başqa tutub olarsan. Qaraq, da, çay yazdı. Oxucunu neçə gün burada tanısın çox əvəzli olmayıb. Gör, bizden mavi hoşnalarımız neminde belendeyme. Mavi balını ağırıp kaldı dep koysak. Bir mi çedem kirp kaldı yoklap. Sen mi o toz kalmıştı o doncuma? Yani tegelikli Kadir hankamdan ki balığı şorup sepranla da bir püt köşek egini var o. Mağaza bak yağda hoş yıkıp gitti, be hoş yıkıp gitti. Hey, iyice arayıp gitkendi. Be hoş olup gitken bile be Krakon. İyi kulum hoşluğu yalgan gibi kıp erişken de sana ama. He, kızlık göplükine var. Hey, biz onu ya bir uğurluklu, bulançılık kılıp ekirmesek, yüzü halap ekirgen tutsa, imdep sanmaydı o. Kızlık göplükken de bu. Rast kepmiqsan bağ Bekrahon. Hı. Semetjanni bek köygim kep ketdi. Bu nechi kun boldi tushim buzulup, heli bir ish bo'ladigandek, bizni bir nesvasadigandek tuyulib ketib bordi. Ağzını taş. Shuni qizli qimanda. Nimaga nesvasadikan? Bu shu ko'nlamish xotin kishining chech uzun aqli qisqa degan gap rast ketgan. Nemige nes basit ki nemige? Hoşunluğu yalgan gep kılıp. Yani kim doğum da içki çekkenim de ya Allah. Çekeverken tutun mu deri bazı çekildi gel bu. Ras. Hı. Balını yoklap kirgen o komisyon yine. Bana çık baka. Bu ne? İçtik içtik bunu da. Yani geldi bu bir nemi. Teşlik, teşlik, teşlik. Bu bizim modelimiz Gülbahar Mudur buldu. Evet, teşlik. Bu yak buz kentimiz güçken, kent kadri şok edeceğim. Egerka, teşlik mi? Biz bağlı ehvallı okupakalı deyip yegen. Ne müddet tolu kilivirsin lan? Kıldığın başka işin yok mu aslında ki? Ben yan dedim o, desem yanı şu gel. A balı şehirde davalını atıdı, davalını atıdı. Kulağınlığa doktorhanın ispatı kaygızdı mı o, ekil pedem. Yanı ne mi kıpırmam de? Ha? Çeçilmiş lan Bekreka, bizden ama bunda kiliye vergimiz yok. Lekin balıların toluk mektep kiliş kapalı kılıç bizden mecburiyetimiz. Sıla balı ağırıp kaldı de pula, onun mektep toluk abadımızı bulmaydı da. Ağırıp kalan dikin, ağırıp kaldı demeyi ne mi deyme hem de? Sılınan çubasız ha, aç ağırık balını, ay zembilik silip, ma ağıtın işgeli zembildi, işte kütün hep sınıp kapırıp, yat kuz pesek bulduken de, azımız şükeş, ders anılsa ha, şunda ama. Ay Bekirka, biz onda demek demez. Ma o doktor kaygızını biz köyduk. Bu bir küçük ambulatoriyenin kaygızı iken. Eğer Semetcan'ın kesili hakikaten iğir oğan bulsa, bunda küçük ambulatoriye tekşürenmeydi, hem davalayanmaydı. Hı. Şunu bizmiş kaygızını körüp, kumalınıp kaygantduk. Eğer sizi yalganda ispat edip, balını mektepten çıkarıp olmadığı için bu devletimizin mecburi mağrup kanunu kılıp. Sizi kanuni cevapkarlık tatılıp kalla. Ne mi? Kanuni cevapkarlık tatılıp kalla? Ben kanunu kılıpla kılıp, ben bir bulançılık ettim ama. Uğurluk ettim ama. Kanda diken gibi bu. Balını üzerim bekle çok koyan balı benimki. Neyimi okutkım gelse okutum ha. Neyimi iş kısarsam üzerim sana ben. Ne bunda ademle bu zekil sizler? Ya sizi bana balını bir tepişmeyken mi ya? Ha? Bekreka,
açıklamışla. Bu bala sınırlı balamaz. Devletin, cemiyetin balası. Ooo! Mağabeyi karan. Bu halkın balasını balam deyip aldığın kandak devlet cemiyetken özü kalan benim aldığımı reklamı ben bir görüşe bakayım. Anı sen, anladın mı? Sen bir depreye mi aldığa? Ma Semetcan sen bilen benim balam mı o ya? Devletle cemiyetin balası iken. Ne? Şikimizden balası ya, onu da kademini tanımayayım ben. Ha, balını var o. 9 ay 9 gün ara kozak götürer tutkan ben. He. Aziz anne diyarım var. Hashtag makanim.